dumistansya. Ito ang sukatan ng pagmamalasakit. Sa ating pagsunod, pag-angat na ang kasunod. Ingat-angat tayong lahat. Ni Silpo Tibiyag ket babayan timbag nakem dagiti sumaganad. Mrs. Felicidad Basilio and family, Bologna, Italy. Mr. and Mrs. Diosdado and Lorna Mades and family, Barangay San Juan, Paway, Ilocos Norte. Dr. Luisa Edralin Dancel and family, United States of America. Mr. and Mrs. Stephen and Mary Sabondayo and family. And Nana Rosa Skornik, Barangay Salbang, Paway, Ilocos Norte. Mr. and Mrs. Thompson Pobre Pintor and family, United States of America. Ken National Commission of Indigenous People, Regional Office 1, San Fernando, La Union. Diyos unay, tiagin. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 8 ti bigata. Time check, dahito nga oras ay katitandanon kadatayo ti Petron XCS. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. Dinanggay ti agsapa. Karonda intayon manggigan iti duang partner ti kinapilyo ditoy laing RPN DZRL 639 kHz Radyo Ronda. Mapagsasalitaan, iti na dumaduma, pagsalitaan, kaglawlaw. Oras ti alas 7:30, ingganat alas 9, tibigat. Manipod Lunes, ingganat Biyernes. Makadkadwa tayo ni ka-partner Jefferson Narciso ken ka-partner Glorina Flor Bayudan ditoy laing RPN DZRL. Anya pa ilang rorayon nyo karonda, agdengegen. Dinanggay ti agsapa. Sa mga may kakilalang mga taong lumikha ng malaking pagbabago at kabayanihan sa panahon ngayon, isali na sila sa Ginebra Ako Award Year 3 and send your nomination now. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang official Facebook page ng Ginebra San Miguel o tumawag sa telephone number 632-895-9936 or sa mobile number 0926-0482-796 or 0961-7384409. Matapang ganado nagkakaisa, One Ginebra Nation. Alright, naimbag nga bigat tayo amin gagayem ken kakabsat. Adatayon iti aldaw ti Lunes, November 9, 2020. Da kami ti papagayam yu Glorina Bayudan ken iti partner ko ani Jefferson Narciso para iti Dinanggay ti agsapa. Manen kablaawan ta kayo sa dino manapaset ti Ilocos Norte. Naimbag nga bigat tayo amin. Naimbag nga bigat mo partner. Tatalaga nga deti tangatang itaked itudunan sa manen. Naimbag nga bigat mo met partner kastameten kadigiti dumdum ngega kada tayo tatadi unek ti stasyon ti RPN DZRL Batak aya kang runaan na digiti on the way nga mapanagtrabaho partner digiti kada kaluglugan na pa ilang digiti pampubliko nga
pagluganan, partner. Digiti public vehicle gagayem ken kabsa. Kumusta dangatan? Sursurutan dangatan lang deti physical distancing, partner. Wen kang ronal na pa yun, diti private vehicle partner, digiti adakot sena, digiti van, digiti dati private nga ano tayo agdan tayo luganda nga mapan ag trabaho. Hello, good morning kada tayo agan anad tayo ta nagalis iti dalan gapuan ta adult welang dito ya panagatudo-tudo na dito itatangod nga panawin partner ko nalulem. No muna ta di kalman, partner, ta talaga nga bigbigat payla ang talagang intudunan. Talaga nga intudunan, partner. Idi kalman partner permit po tudo na di ko rimaw ay. Pati ito yung matkat di, partner, ngam idi mga agalaunan, insardang nan. Okay, gagayem ken kakabsat sakbay ti nga itultuloy dito pa nagsasarita tayo itangal daw. Intay mga rudinggen dito umuna nga damag manipod ko ni Sir Ronald Domingo. RPN Radyo Ronda Live Report. Hello, Sir Ronald. Good morning and please come in. Yes, good morning, Glo, and good morning, Jeff. Kasama tayo nagigiti na raway nga dumdumi, kiti free channel tayo, 639, kasama tayo nagigiti agbibuyat, Facebook Live tayo, and kasama tayo YouTube channel tayo. Malasakit center iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, manamnama marugyanan iti operasyon na iti mabiit. Manamnama, Mr. Bar, ti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, ti malasakit ti mabiit, ti malasakit center. Inpalkak dito ni Dr. Helio Palbaga, Health Consultant, ti Gobyerno Provincial, paisa dito kadigiti pet project, ti Gobyerno Provincial, kapot ang kinatulong dito, iti nananay apan nakatagiben, iti salunat, dagiti kakailyan. Imbunan na ito iketa maibilang, a one-stop shop, kapot may sa lugar, iti pagyanan ti PhilHealth, Philippine Charity Sweepstakes Office, weno PCSO, Department of Health, weno DOH, PAGCOR, and Social Welfare Development o Department. Imbatan na, ada ito iketap na dito yung makita amin na serbisyo, anasken ang maipaay, ipimay sa pasyente. Segon kini Dr. Balbaga, mangiyapaay ti malasakit center, tipakpak na apundo, 5 milyon na piso sa para itinasaong pala ipagagasan. Kunana, analpasan ti Pasdek, apakay servisaran dagiti maseknan nga ahensya. May nagbida ito, imbatad na, ana iya pakamumeten iti opisina ti Presidente, ti malasakit, nakasaganan ti amin para iti pan na kay patungpala, tinasao a proyekto. Inay na, amayor oray langin ti PETSA, nga na ituding ti malasakit center, para iti panagrugin ti operasyon, ti malasakit center, iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, kada ito'y ket kukwa ti Gobyerno Provincial. Damag, manibot pa lang iti Provincial Health Office, when ibibiyang ti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, para iti RPN DCRL Radyo Ronda Batak, ti numero 1, Radyo Itinodo Luzon, Radyo Ronda Patrol, Ronald Domingo, standing by. RPN Radyo Ronda Live Report. Alright, thank you, Sir Ronald. Kadeta impaalawat mo nga damag manipod pa lang iti syudad ti Lawagun, partner. Tatalaga dito yung malasakit center nga kinuna ni Sir Ronald tatay. Kat dito yung makitan no kasanumot iti kumpiyansa dito yung duduktor nga mangipadanon ti napintas nga serbisyo no nga serbisyo kadigiti pasyente tayo nga mapan sumangbay di jay gagayem ken kakabsat. No muna ta naipadan kanu ni Presidente and partner nga dito panaglukat dito nasa nga malasakit center ta numuna ta idi namin sa ngalawas ket numalagip mo partner dito ti imo na nga nagsaritaan ken ni Sir Ronald dito ita isut insengo di namin partner. Tanimat Governor Matthew Marcos Manotok gagayem ken kakabsat isuna ti nang idaulo tapno ni tikasta mai patungpal dito nga malasakit center. Ano ito yung malasakit center tatay partner? Ano Dito ti kuana? Parang goal na ba? Ano ti goal na ito yung malasakit? dito ado ti matulungan ng pasyente, partner. Okay, Nga malasakit center. nainayon nga kwati gobyerno provincial, partner. Di ba dito ti bagi ti gobyerno provincial akas One pa partner nga iso ti nainayon nga pasdek kunada nga road, partner. Okay, kasi ito pa nagawat ko itong malasakit center partner. Ito pa nang dengeg ko lang tatay muna. Tatay kitimbaga mi ti Sir Rod ay ni Sir Rod, ni Sir Ronald din kat okay ti malasakit center kanjing din bagang partner. Ito pa nagawit ko ti malasakit center pag
papanan digiti taong adati problema na partner ayan. DJ partner, sabalin sapay DJ partner. Dapat Health kasi na, center, health center facility. partner. Okay. Ngumamangan mo partner 2-in-1 to DJ, hindi na kaya. Di ba baka 3-in-1 pa ko na tigamin napintas So nga, dito nga napintas dito yung proyekto ti gobyerno provincial partner programa tapno ko niti ng may kasta partner. one partner tapnon may padano nga talaga deti kung kuna tatatay nga umno nga serbisyo para iti publiko nang runa dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, when di tamit nga deep lipatan partner, di kiti makadkadwa tayo tata dito uneg ti istasyon. Dandanita na lipatan ng partner kita ay rin sa ni Apo Technician. Nung Joke una lang. napintas dito Isman dito nga technician tayo partner. Actually, nakasapsapan ak partner. Ayan, Mhm. itinilatsok ijay tugaw ni Apo admin. Napanak naging kabilis ang kabasiti gamit ko. Jisamo na Ilan napanak timurong ijay iti ayan ti technician partner. Apo kat nakais-isip. One Ako partner. tipasang bay na kanya ka word partner imbes ko mga good morning. Nakasay-say nagpintas partner nagbayad ka dingding. Love you ko na Haan. Ada ka man. Ada ka man. Po, everyday absent. Ada ka man. Kuna na partner. Apo technician. No talaga nga. Dua kayo di nga duty ko ni Sir Mike. Ako talaga nga nasasaya at ti bigbigatan mi ang mga tamakit-kita da kayo no kuha sa baling aldaw si Kaita tumbigat ni Sir Mike Ngam sa balik isem na tatay partner. Talaga nga. Isem tatay. Isem tinapagustuhan nga ayak kas jay. Nakais-isem. Ay, one ka no. One ka Nag-thumbs no. up. Ayan, ito yung apo nga ayat mga technician ni Sir Mark Tulyaw. Ayan, ni Sir Mark. Dito at Nga Mark lang ba? naka-bloom-blooming ko na. Mark lang ba? Mark. Sir Mark. Anat full name mo, Mark lang ba? Nagimot-mot ninanang mo ng panagan. Haan, nagapot Bible partner. Mark? Mark. Mark 16 verse kasday. Wow. Di ba Sir Mark? Talagang religyoson Sir Mark. Di ba ti apelyado nga Tulyaw pa yung partner ko taga Dingras? Ay, diyan ka mo partner. Tanong, kaso nga sikat maikamang titulyaw. Di nga min Sir Mark. Agungat ni Ana. Girlfriend na. Agungat ni girlfriend na. Ay, agsarita kam to be. Tapos, Agawam man nun kasi. haan a partner. Madidigit ang agaw. Ken, ito yung makikita to siguro tayo. Ayan, ito yung 4-in-1 partner. Talaga nga. Among na pa 4-in-1. Batido ko ng nga One. partner. 4 Kaya in na 1. apo gagayem ken kakabsat all around. Dito nga gwardya tayo nga manong ni. Kasya. 4-in-1. Nalaing pingagluto deta partner. Tibalatong. Isaan ka 4-in-1 suna partner. One. Anak ko na Chef pie. Anak ko na Ana. Ni 4-in-1. Gwardya. Tagadalot. Tagadalot. O, janitor. Agmula pa yung tababa. Won agmula tapno adai saang tayo into numangan taman dito yan. Agluto pa o 4-in-1. Baka 4-in-1. tumaminsan Ay, liman. 5-in-1 partner. Admin pa yun. Partner 6-in-1 nalipatam. Ana. Sweet lover. Ay, sweet lover. Sweet Wen. lover ni Sir. Alay, naman Sir ng Alvin. tapo gwardiya. Okay, gagayem kan kakabsat awan sa bali no diket din ni Sir Alvin Yadaw. Ang nakasamsam Nga mas i-prefer ni Sir Ronald partner nga Robert Yadaw. Wen, api nga taro, namamapanood ko ta Robert ya daw, kat Robert's in mo ti mga masumsumrong ti panunot ko. Amo partner kay bagbagang pailaang deta Robert ingam talaga nga deto apo technician tayo timmalyaw ko. Ay, by the way, yes, by the way, hello Sir Robert. Hello, Sir Robert. Bagi ti Robert's in. Ni Sir Robert, di ba? Hello Sir Robert. Dingdag matsuno ka na dunga partner siguro. Talaga Diba? nga. Hello Sir Digit. Robert, di ba? Ni Apo Sir Robert sa Gizi. Kaya nakasameten nga idadauluan da ito nga istasyon at station manager tayo. Ayan, ni Sir pintas ito mamay dito. Ano na ba tinakagwagwapo nga apo nga manager tayo dito RPN na partner ni Sir Rod Sadian. Awan sa balin gagayem kan kakabsat. Jackman Diket lama. isu na laeng. Jakman la maraman ng tiletsyon na jabalaydan ti paletsyon Amo da. partner gaputa dito Novemberon adate iti second weekend ti November gagayem kan kakabsat. Ado digite nag-request partner. Kan magkadingado duwa dalang partner. Duwada. Duwa dalang partner.
Nga Ay, kunada, wan! wan. Adat, agtetext kanyak. Nga Kuna. pa kantata ka no mamot ka no ti Haan. Paskwa. Adat istorya. Mhm. Adat nag-text kanyak. Ana. Diyan nabasa during program partner. Diyan nabasa. Tadya Wan. mapamanti text messages. Mga tanalpas mo programa tangkas dyan. Wine. Itata na nag-ayog wine. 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 Nag-ayog Itatan partner, agawid di makaawid ag-review na kadito. Apin nga tak sa adatin ag-pop out nga to Aha. kunak. Kita agkat na na text. Itatangkat pa-request po ng song ko na. Ano nga song? Parang pang broken hearted song siya. Basta parang Moira More. Oo. Moira basta Ay, digiti damdama. papatukar mo before. Siguro Aha. kabaro partner kabaro. Itatan aday baga ng estasyon. Dito ibang anan sino po ito kunak? Ta may basa pa ko matagan na. Ay ano po ba ito? Ganitong estasyon po ba ito kunana? Insong bat ko IR Radio Philippines Network po ito. Ay sige po pa-request ko na. Sabali Napilitan pa eh. sa baling istasyon mo magbaga ng partner. Hindi siguro matiktikaw na partner no anang istasyon. Ay, baka no, deti i-spit out ta deti anata partner number takot isutiin surat dati mo dang ni deti mo istasyonan ko na. Tamo din yung istasyon. Okay, dublin me gagayem kan kakabsat numet in kaso nga deti concerns yo ada kahit yung i-request nga sunsunata gagayem kan kakabsat kontakin lang digito yung number me 0917-489-4292 ken iti number deti partner ko ani Jefferson Ken 0966-1674-337 pasensya kayo gagayem ken kabsat awanti smart. Aday smart mo partner? awan part. Dati smart ko dati gagayem ken kabsat ngem daksang gasat jakluludan nga min iso nga nag-expired aya. Nabayag nga madinaluludan ken old DJ partner among bang elementary nakpelang isot number ko dizayen. Na umuna nga cellphone ko pelang ket isot ti na dizayen Shakti ay isot umuna nga number ko la unay dizay. Aya. Partner before taman lang kablaawan when no ipangeg digito request songs digito ubing. Ngam umunata deti partner deti Christmas song o raid walang ta. Why? Idi na pala ang Biyernes ngay bagang Dito ba tibagbagam? One Dito partner. ubing ni Jika Atem. anang ubing niya? Ay one partner. Nakaruba yo. Jingat one nyo lang. one. Okay. Very supportive sila ha. Talaga nga din Talaga din nga. nakaakas ate. Dito nakakulkulit nga umay One. mga Deti, umay bisbisa mang- na kinading mo. One, umay mang lagod-lagod kung kanu ka partner, umay mang bangka-bangka. At pagustuhan tayo malatan. Numuna partner, tadandani mo ti Pascuan. Kaya maamong partner ngamin very well stressful detoy COVID-19 aya. Gapuan ta detoy pan naka-stress tayo ti COVID-19 keta detoy manamnama nga well imadupay man detoy COVID positive to yung partner. Ta talaga nga for the very first time partner nga talaga nga 14. nagtitipon ti 14. 14 nga nagpositibo gagayem kan kakabsat nga na ruwar laeng idikalman ti malum na partner no Jack Mariro. Basar ka deti na iparukat nga COVID update ni Governor Matthew Marcos gagayem ken kakabsat daksang gasat at naipakaam mo iti 14 partner nga nagpositibo dito probinsya tayo. Iso DJ gagayem ken kapsat adu digiti inte pagsasalitan actually itatta gagayem ken kapsat kang runaan na unay-unay daytoy module adati kayat ko i-open up kadigiti naganak partner. Katasapay la kumata denggen data dito kayat kung i-open up ka dito ag module nga ubing aya at dati naka very inspirational story about this dito nga ubing aya nga umay ag pasuro kanya partner ket very inspiration dito inaramid ko kanya na aya. So nga pagsaritan dito yung module damdama ta talagang agsakit ulo ka dito hamit nga dito module ti pagsakit ang ti ulo kaya dito issue nga mangmangig ko about the module. Wan, Dito ubing nga dito may mestra dito ubing. Iso dito parents orayan nyo ta pagsarita ami ket partner dito ta di partner ket may summit kaligiti preprint ti module ta makagentay to damdaman no kasong kinarigat ti agi-print ti module tapos kastit pampamayaan nyo ti module. Okay, gagayem ken kakabsat intay man laeng pagustuhan.
nga nabukol iti panang puspuso dito nga panang grantay dito nga request gagayem ken kakabsat no muna ta idi pala namin sa nga Ada ibagak, ada cellphone na deta nga ubing. I think di kasar sa 10 years old deta or 11. haan partner idi ngamin Huwebes kuna na kanyak partner ay ate papanam kuna na kanyak kapag isumabong nga ba idi inak di chay office teto kanta kuna na ngum nalipatak partner Hindi nag-lunch na kanya yo iso deta nga ubing. Deta yung umay mangkurkuriro ide. Nga wan kinasama ko tayo penganangan. wan nga inayabang partner okay. One. Alang okay aron. gagayem ken kapsat intiyawar ding genen Ano nga tayo iti nga Christmas songs. Okay, alang arod gagayim kayo kabsata. Agsubli kami iti sumagmamo ng aminotos. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice, proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two, anywhere
twilight season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Okay, iti panagsubli iti dinanggay ti agsapa. Okay, when partner, ayan, nay nakadaday diti mic ko, nakadanon sa mo ti San Nicolasen partner. Ayan diti mic ko. Okay. Ngayon ang panahon para magkaisa at magtulungan dahil kahit kailan walang iwanan. A reminder from San Miguel Fail Pilsen na gagayim ken kabsat siyaten na nagimas ti uminom tata partner ayan. Muna kita nalulang. Iti tangatang Iti ko na nga kunada. digiti lalakay partner no sa di na digiti ububing amo na mati lumidok ti kakasi nga wambanag partner. Mayat ka no kadigiti nga gundawa yan. Nga rugyanan. Ang nga mga kato lang nga. Adapay dito bungaran da kunada nga. Apo alas 5 pa lang ti parbangon partner ko. Rinugyanan di ideya mamartagan. Nga makasapayan gagayim ken kapsat pag kadigiti mapan iti laot wenno ano ti awag ni partner mapantaag Di bye-bye. Bye-bye. Ayan, mapanda agkalap. Kunak man lang nan. Agkalap. Gagayim ken kapsat. Ket nukasting nga panawon. Ket sa antay lakit di kumang agtangtang kunti ulo nga mapan. Agkalap. Gapuanta for sure. Napigsa iti
daluyon sa jetaaw partner. Ayan, digiti delikado. baybay ko ng partner. Tengat baybay, delikado para kadigiti mangalap. Okay? Alangarod gagayem ken kabsat inti alawaten iti may kadwa nga damag itatang bigat. RPN Radyo Rondan Live Report. Okay, manipot ti station manager tayo dito RPN DZRL Batak ni Sir Rod Sadjan. Hello sir, good morning and please come in. Napalaos ti ragsak ken diri dagiti taga Pinili Ilocos Norte kalpasan iti panag opisyal nga panagsilaw dagiti Christmas lights, Christmas lanterns ken dadung pa nga Christmas decorations iti mini park iti munisipyo dagiti kalkalsada iti sentro ti ili ti Pinili Ilocos Norte idilaeng rabii aga pa alas 6 iti official lighting datoy nasapa nga panagpasindi ti Christmas lights and Christmas decorations iti ili ti Pinili Ilocos Norte. Inlalawag ni Mayor Romel Labasan tinadakamat nga ili nga datoy Nobyembre 8 panakasilaw dagiti Christmas lights ket datin yung tradisyonen nga aramiden dagiti taga Pinili nang nangruna iti administrasyon ni dating mayor retired Colonel Samuel Pagdilaw Sr. agsipod ta datoy met nga aldaw November 8 di panagkasangay na ngem kadagitoyen ta saanen nga mayor ni Colonel Pagdilaw ket itultuloy dalata ti selebrasyon ti nadakamat nga ili ken adda payen ti ordinansana agsipod ta datoy met nga petsa iti panagkasangay datoy National Living Treasure nga ni Nana Magdalena Gamayo nga taga Barangay Lumbaan Bikbika Pinili Ilocos Norte nga datoy ket isumet itata tiged dandan nga celebraran datoy panagkasangay ni Nana Magdalena Gamayo in batad ti mayor nga datoy silaw nga nasindyan idirabii ket ipasimudag na tidakdakkel nga namnama naranranyag nga namnama dagiti Pinilenyos iti likudan nga dagiti sagsagabayen nga tuok ken rigat gapu palayang iti pandemya nga impaay ti COVID-19 mangnamnama ni Mayor Labasan nga babaen ti kooperasyon panagsurot dagiti taga Pinili dagiti minor wenno basic health protocols ket saan nga kumaro ti sitwasyon iti pagilya na Pilipinas nang nangruna iti ili ti Pinili Ilocos Norte. Ni Bukal, abogado Saul Lasso, ti kangrunan nga sangaili ken nagsarita wenno guest speaker kas Presidentemet ti National Movement for Young Legislators iti ili wenno iti probinsya nga Ilocos Norte. Karaman kadagiti nagatendar nga sangaili ket siyempre ni dati nga mayor Samuel Pagdilaw Sr., dati nga mayora ken konsehala itan ni Dr. Anunciacion Pagdilaw, ni retired General Samuel Pagdilaw Jr. ken kasamiten ni retired General Joel Pagdilaw. Nga dagiti nang padaigmet kadatoy ragragsak ken kasamiten panakapasilaw dagiti Christmas decorations ti ili ti Pinili idirlaeng rabii. Data ti damag manipod iti ili ti Pinili Ilocos Norte para iti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Rod Sadjan reporting. RPN Radyo Rondan Live Report. Okay, thank you Sir Rod. Kadeta impalawat mga damag manipod pailang iti Pinili Ilocos Norte. Okay, enti man paingat alawaten ti may katlo a damag manipod Tirwara. RPN Radyo Rondan Live Report. Manipod kini Sir Ronald Idol Domingo. Hello sir, good morning once again and please come in. Panakadadael ti may sa Adam ijay ili ti pagudpod nang gubway ti dakkel tradisyon kadagiti mannanon. Natadael ti Rincon ti may nga dam ijay pagudpod gapoy tinapasamak apan naglayos sa itinadakamat a lugar. Inalod detoy ni Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagmay ada ito iti nangitunda iti panakadadael ti aglawa ti 20 ket 6 hektarya anamulaan ti pagay. Imbatad na adakkel manen detoy aparigat kadagiti mannalon
nang nangrod ito panawen ti pandemya. Kabayatan na, inpalgak kini provincial agriculturist, amapat-apata nga agbalor, inadadael pastel ti dam iti 4 milyon a pesos. Manay ditoy impakamumeten ti provincial agriculturist iti amati probinsya at tapno dagos iti may kapayan iti importansya kang runan na iti pannakapadanon dagiti heavy equipment ti probinsya ijay pagudpod tapno tumulong iti flood control iti nadakamat nga ili. Mangnamnama makatulong detoy atigna tapno maliklikan ti pannakaulit tinakaro apan naglayos ijay pagudpod. Ina patalgad pa iti provincial agriculturist nga daytoy nga banag ket maikan iti nananay nga importansya tapni kasakit saan nga agpalalo nga agrigat dagiti masiklan nga mannalon ijay pagudpod. Damag manipod iti provincial agriculturist ken kasamitan ijay pagudpod Ilocos Norte para iti RPN Digital Radio Ronda Batak ti numero 1 a radyo iti Northern Luzon. Radio Ronda Patrol, Ronald Domingo reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you Sir Ronald. Kadetang impalawat mo nga damang kada kami ita nga bigat. Thank you sir. Wen, thank you kadita nga damag, sir. Aya, okay. Kasapayan gagayem ken kabsat aya. Yung tema na kablaawan, di iti dumdumngeg kada tayo itata. Aya, di istasyon tayo ti RPN. Aya, ni ti Facebook name na ket ni Via Mendoza Quisada from Ugis sa Nueva Era. Gagayem ken kabsat kadwana ni kadwana digiti ni Mudrang ken ni Daddy Sising kunana gagayem ken kabsat aya. Hello po, naimbag nga bigat kada kayo amin kastameten digiti dumdumngeg nga kakadwayo pay dita aya. Daday tatakano iti nagbalagan aya. Okay, gagayem ken kabsat Deta ti damag nga naipalawat katatayo manipod kini Sir Rod kini Sir Ronald. Subyanan tayo man lang basit iti report ni Sir Rod ti station manager tayo dito manipod iti ili ti pinili partner takayat ko kunuhan na kumapipinatay partner ti tawag na tatay ti kumaibagak Sir Rod tun ano tay nga rod mapan agpasyar ti rabi ijay. Kaputa na pintas talaga. Saan laang rabi partner kat deti adam deti sang kabasit nga lakad tayo Ngayon rabi partner gapunta Christmas decor deti ikwakwati pinili partner deti kang runaan na deti lantern kuna ni Sir Rodical Mantatal at dati makitkitak ngem ti ammo ka digizing Christmas lanterns keta last year pay laeng kapunta kung kuna COVID at tilan lantern kuna kim agpaypayso nga talaga nga digizay keta kadiedikal man laeng tadi rabi partner kat adu giti agpoposan adapay giti video dang adapay giti adapit agkangkantang Christmas lights partner. Iso nga talaga nga nakapinpintas. Iso nga Sir Rod, ito na notay mapan AGM. Ay naimas tutuno da jay. Di pinili partner. Dito silig ti ay kaintang to padasen na partner. Wenintay to padasen partner aya. Di tuno da makunkuna. Kun among partner may naigpay laang kadete report ni Sir Rod tatay nga talaga nga nasapa nga panagbisti kadigiti Christmas lights, Christmas decors partner. Numuna ta dito yung matayan mi partner digiti kabukbukoda nga pagtaingan talaga mot nga ado iti sarili-sariling ano na. Talaga nga nagpipintas mo digiti adapi agkan-kanta partner nga sounds DJ Christmas lights. Iso nga ni nakapimpindas man detoy ko na talaga nga nasapa partner October pa lang DJ ka talaga ada kabukbukodan dan. Okay, gagayem ken kakabsat intay mga ordinggen ti may kadwa nga damag manipud ti ruwar. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, Sir Rod, good morning and please come in. Naigit nga seguridad ti papay ti Philippine National Police karaman metten dagiti barangay Tanod ti barangay Torre iti ili ti Corimao Ilocos Norte. Datoy ket gapupay laeng iti nag-click nga negosyo iti mismo nga siwol wano igid ti baybay iti barangay Torre iti abay nga mismo. Datoy very historical nga Torre iti barangay Torre iti ili ti Corimao Ilocos Norte. Kuna ni Mayor Edward Boyet kilala nga
dagitoy agnegnegosyo kas kadagitay agpa-empanada, seafood empanada, dagitay shawarma, dagitay tuno-tuno, karaman meten dagitay dadto pay nga mamerienda ket adon dagiti turista nga mapan pumaspasyar agpalpalailang nang nangrunano kasta nga accept ngeten iti rabii. Isod nga puna nga ti local government unit ti Ili ti Curimaw, Ilocos Norte ket nangipayan kadatoy umno nga silaw wenno naranyag kadatoy nga paset agsipud ta nakaad-ado dagiti mapan agpitpicture kadatoy sa kaanan datoy torre iti nadakamat nga Ili nga agsaserbi idi unana panawen akas watchtower dagiti taga Curimaw, Ilocos Norte. Dagiti barangay tanod iti napusganmet nga agsingir iti entrance fee kada nga lugar 10 pesos per head ubing man wenno adult ket rumbeng nga agbayad iti 10 pesos tapno laeng mapan agpalailang iti igid ti baybay iti barangay Torre ken kasameten agpicture kada historical nga torre iti Ili ti Curimaw, Ilocos Norte. Madometen kasla nagtubo nga uong dagiti panganan, dagiti pagmeryendaan ken dadumapay nga mabalin nga gatangen dagiti turista nga agturong tinadakamat nga lugar. Ti torre ket isu ti nagserbi nga kas watchtower dagiti taga Curimaw nga mangpa nga datoy ket mang tanawag kadagiti agsangpet wenno dagiti mapan rumaot nga ganggan naet iti Ili nga Curimaw wenno dagiti ganggan naet nga mapan agala kadagiti babae nga taga Curimaw nga idi unana ket ti awag da ket kumaw iso nga no adan dagiti barko dagiti ganggan naet idi ket kumaw kunan dagiti napuskan nga mapan agtanawag iti nadakamat nga torre isod gapuna nga aglenmeng tumeten dagiti nalalapsat nga babbalasang nga kas ken ni Glorina no di da kayat nga asawayet ida dagiti ganggan naet kas kadagiti Hapon wenno dagiti Spaniards idi unana nga panawen. Dati meten tinamunganayan nga datoy kumaw nagbalin a Curimaw. Data ti damag maripod iti Ili ti Curimaw. Rod Sadjan para iti RPND Serial Radio Ronda Batak. Rod Sadjan reporting. Hello, sir. Hello. Okay. Awanen, gagayam ken kapsat, pinatay ni Sir Roden, damagi kumamot ulit manan, taton ano te nga mapan amo, agaganak Curimaw partner, jak pinapantatorre. Nga ma, dati ako na ni Sir Rod partner, makwak lang, pinatay mo ni Sir Roden, hello sir, kung ako matatay. Dati anati awag na ijing aminin nga, empanadang imbagana. Seafood empanada. Kada shawarma When, partner. Nung una kat numalagip ko partner, iso ti paborito tayo kadeti may sa ating nga friend. Nga iso talaga iti kang kanan tayo deti mabisin tayo. Amom na makimbagin deti seafood empanada partner. Mr. Edimar. Remember, DJ na pantika dinner idea ije Playa Tropical. Ay, one partner, deti talagang nataraki mo. Ay, one partner. Nataraki nga lalaki nga deti. Mr. Edimar, teacher. Talagang approachable mo partner. Iso iti makimbagi detoy kun na tayong seafood empanada. Mamuni apo admin tayo ni Sir Kuya Andrew. Ka-church San Nansa, barkada ni Kuya Andrew, ni Sir Andrew. Amamuna, katamot partner. Amamuna, partner gagawin ken kapsat, Nabayag dito Curimaw nga medya penapan inakto mampadasin nga into no rabi ingam ti damog ko partner, no taga Curimaw kan ket saan kan nga entrance fee. Ay, no talagang taga Curimaw ka, di ka accepted. Yes, adala di may pakitam nga pakakitaan nga si kagit taga Curimaw ket mabaling nga sumrek without ngem agsurat ka ta partner ngem kasanong artikis mo partner ket talaga nga taga Curimaw ti side mo't mother side ngem ti naka-adresa nga nakaiya na ka ket lawag amamudak partner syempre R28 ko naman apo paunin ni Papa Antona R28 ko naman kunada nga rod ni Ate Mariel ket di kanunapan saan da nga dinawatan titi entrance pin or itidad na amom na apek kilalang kilala kilalang kilala nila si Amariel
Ken DJ seafood empanada nagyawi di ni Ate Mariel ket talagang naka-imas partner. Diyak pinaraman na dito seafood Seafood empanada, partner. That's sa tipagpilyan kasi parang tiinted na lang kanya. Hindi nakabila-bilao dito, partner, or nakaipan lang Hindi, siya? empanada siya. Ay, talaga? Empanada partner nga monggo tapos papaya partner ada itlog na and then just surrounding di lawlaw ti itlog partner ada ti pusit taho. Ay, talaga nga naimas, Talagang partner. seafood partner na naka-imas ko nakardadabay tuno-tuno kenda dumapay ngem apo kita ente basi dito social distancing ta na dati pinicture at dito kaanak partner ayan nga awanti nagpicture suna ako nakit Narigat gagayem ken kakabsat no matiliwang kayo nga mang aglablabsing kadigiti safety protocols tayo. ket ada Amang pilima ano- bas idi nagvideo nga minsan Iyad, ada ada pilima yung- bas oo. na ana. Amang ano yun, ada yung apo, ada pang kalalaan dito. Akat narigatan, partner. Ada pilima bas nga pulis ka awan. Never mind. Never mind. Isort ko nagditi ore datay latan apo ti mangkita ka dito social distancing tayo dito barangay Torren. Apo nga barangay Tanod saan lang kumaapo nga dita entrance ken exit ti pagbambantayan tayo no diket in tayo likusen daytoy paggaganan digiti tattao. Ayan ang nangruna ka digiti awan ti social distancing nan. Well, digiti pangalan partner ket ada digiti social distancing nga talaga. Ada pwede kiti halos amin mat partner nga nakaipaskil kada kiti nagdudu mga panganan digiti cafeterias. Rabi pay alas fast food chain, alas partner 5 restaurants. alas 4 alas 5 pay lang kat napnot tao diyan partner. Ay talaga dumdumuganda. Talaga arakenda kunada nga ron no Mm. talaga Iloko nga. Alakat no hangag todo na rabi inak mamot nga One pala partner, titorre ta-take nga kung outan na. kunada. Partner ta i-take out naktaka na tudtoy. Ana ti take out ko diti empanada, One. ti seafood ala. Kati seafood mo lagayam ay 50 partner. Joke lang. Okay, gagayem ken kakabsat sakbay ting ilipas dito nga programa tayo. Ken sakbay nga glipas dito nga programa tayo kung nakit di gagayem ken kakabsat. Intay mga dinggen dito sumagmamano nga pamaligip manikpud technical studio. We will be right back. Hintay man pagyamanan di itinayat amang tartarabay iti daytoy nga aktibidad. Honorable Governor Macho Marcos Manotok, Province of Ilocos Norte. Honorable Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, Province of Ilocos Norte. National Irrigation Administration, Engineer Danilo Gomez, General Manager, San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Engineer Pedro Agcawili Jr., Provincial Planning and Development Officer, Province of Ilocos Norte. PNP Solsona, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Chris Anthony Sorsano, and PNP Curimao and staff, Curimao, Ilocos Norte, headed by Police Lieutenant Medel Perignon, Diyos Unay Ti Agnina. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakitang ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat diyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Andito ngayon, isa sa mga gumaling matapos gumamit ng kidney care. Brad, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Marvin Abreya, taga din sa Batangas 42. Naranasan ko talaga na napakasakit ang aking likod. Diyos ko po, pag matutulog ako, di ako makatulog ng ayos. Tapos sinangguni ko din sa kasama ko sa gym. Sabi niya sa akin, ay try ko yung kidney care. Hanggang sa ngayon, ay di yun, ay yun ang aking ginagamit at napakalaking tulong at nagpapasalamat ako sa kidney care. Ang kidney care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo,
Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. Ako ay tutula mahabang-mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ang herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore, and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix with stevia. Chocolinamnam, healthy sa Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng agaricus blazimoril mushroom, panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Dinanggay ti agsapa. Karonda intayon manggigan iti duwang partner ti kinapilyo ditoy laing RPN DZRL 639 kHz Radyo Ronda. Papagsasalitaan, digiti na dumaduma, pakasalitaan ti aglawlaw. Iti oras ti alas 7:30, ingganat alas 9 ti bigat. Manikod Lunes, ingganat Biyernes. Makadkadwa tayo ni ka-partner Jefferson Narciso ken ka-partner Glorina Flor Bayudan dito'y laeng RPN DZRL. Anya pa ilang rorayon nyo karonda, agdengegen. Dinanggay ti agsapa. Ngayon ang panahon para magkaisa at magtulungan kahit kailan. Walang iwanan, a reminder from San Miguel Pale Pilsen. Palamig ka muna dre, bili ka ng Red Horse sa inyong mga suking tindahan, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Okay, iti pa nagsubli, iti din nanggay, ti agsapa. Okay, Philippine Standard Time, alas 8:48 ti bigat, tagagayem ken kabsat, at dahil ito yung oras, kaya idandanon katrayo, ti Ginebra 1, Ginebra Nation. Wen gagayem ken kakabsat Hintayo nga ro din ibasa dito kabaro nga nagpositibo iti COVID-19 gagayem ken kakabsat kang runaan na daytoy okay, Ilocos Norte has recorded the biggest spike in COVID-19 cases with the 14 new cases tallied yesterday November 8 gagayem ken kakabsat. 5 local residents from Barangay 23 Lawag City has been in close contact with a previous recorded case. Moreover, 5 returning overseas Filipino and 4 locally stranded individuals have also tested positive for COVID-19. Ilocos Norte COVID-19 cases update. INC 139, 29 years old, lalaki, taga-barangay Sanglada na Paway, locally stranded, asymptomatic, travel history, San Juan City, Metro Manila, exposure undetermined, current status isolated. INC 140, 41 years old, babae, taga-barangay 1, Lawag City, returning overseas Filipino, asymptomatic, ken nagapo sa California, USA, undetermined, ken naka-isolate dayto yen. Ni INC 141, 37 years old, lalaki nga taga-barangay 1, Lawag City, returning overseas Filipino, asymptomatic, ken nagapo sa California, USA, ken naka-isolate dayto yen. Ni INC 142, ket may nga 13 years old, lalaki, taga-barangay 23, Lawag City, local resident, asymptomatic, awanan ti travel history, ken naka-exposure na ni INC 134. Dahito ket naka-isolate meten. Ni INC 143, 11 years old, may sa lalaki, barangay 23, taga-barangay 23, Lawag City, local resident, asymptomatic, awanan ti travel history, ken nakapulapol na ni INC 134, ken naka-isolate dayto yen.
Ni INC 144 ket may sa 57 years old lalaki taga barangay 23 Lawag City, local resident, asymptomatic, awan ng travel history ken naka-exposure na ni INC 134. Ni INC 145 ket 56 years old lalaki nga taga barangay 23 Lawag City, local resident, asymptomatic, awan ng travel history ken nakapulapol na ni INC 134, naka-isolate taytuyen. Ni INC 146 ket 33 years old lalaki taga barangay Tupasukin, returning overseas Filipino, asymptomatic, nagapo si Jay Riyadh, Saudi Arabia, exposure undetermined ken naka-isolate met taytuyen. Ni INC Okay, ni Met INC 147 gagayam ken kakabsat kat may isang lalaki agta 56 years old ken taga barangay 2 Pasukin, returning overseas Filipino ken daytoy ket asymptomatic ken adaan daytoy ti travel history nga nagapu iti Kenya. Agpapanitang gundaway ket saan pa nga na-determinar no siya sino iti kinapunulapol tinaso nga pasyente ken itan ket naka-isolate. Kastamet ken ni INC 148 gagayem ken kakabsat may isa nga babae agta 39 years old nga residente di barangay Puruganan, Dingras, Ilocos Norte nga may sa daytoy nga locally stranded individual nga may isang asymptomatic adaan iti travel history nga nagapu iti Pampanga. Saan pa nga na-determinar mat gagayem ken kakabsat nga kapada ni INC 147 nga saan pa nga na-determinar no siya sino iti kinapinulapol daytoy nasaw nga pasyente ken agpada nga naka-isolate dan. Ni Met kastamet ken ni INC 149 gagayem ken kakabsat lalaki agta 2049 nga ay 29 konakit di nga taga barangay Barong, Dingras, Ilocos Norte nga locally stranded individual nga kastamet nga asymptomatic nga adaan ti travel history from Sampaloc, Manila. Ken saan pa nga na-determinar no siya sino ti nakaalaan na tinasaw nga virus ken naka-isolate met daytoyen. Nagpapalad da partner aya nga naka-isolate. Ken kastamet ken ni INC 150 gagayem ken kakabsat may isa nga babae agta 23 years old nga taga barangay San Nicolas, Ilocos Norte nga may isa nga locally stranded individual nga asymptomatic ken adaan met isuna iti travel history nga nagapu sa Jay Makati City, Metro Manila nga agpapada dagitoyen gagayem ken kakabsat nga saan pa nga na-determinar no siya sino ti nakaalaan da digiti naso nga virus. Ken kastamet kini INC 151, INC 152 agpapada nga asymptomatic. Ni INC 151 gagayem ken kakabsat ket 31 years old lalaki nga taga barangay Vintar, returning overseas Filipino worker. Kastamet ken ni INC 152 gagayem ken kakabsat nga awanan ti travel history ngem ni INC 151 ket nagapu iti Cambodia. Saan da pa nga na-determinar no siya sino ti kinapinulapol ti naso nga pasyente. Ngem ni INC 151 gagayem ken kakabsat adaan isuna ti exposure ken ni INC 134. Sino ni INC 134 partner dita? Karaman ba dita? Previous nga case tayo partner. Previous case partner. Ayan. Okay, gagayem ken kakabsat sa antela tangaliplipatan digiti safety protocols kada proper hygiene nga makungkuna no muna deti ammo tayo nga remor tayo nga dati napnapanan tayo nga adu ti kinapimpinulapol tay nga tattao no muna man uri man COVID free tinapanan tay nga luglugar. Kat saan tela tagkamkampante, surutan tela tanga surutan, digiti safety protocol sap no niti kasta, masalwadan tayo digiti salon at tayo nung muna ka diti nga pandemya partner kat saan pa nga agmudon sa. Okay, Philippine Standard Time, alas 8:55 ti bigata, dahil nga oras kiti dandanon ka to tayo, ti Petron XCS, partner. Adaman lang iti i-open up ko, when no, adati baga kadigiti naganak, gagayam ken kabsat nga digiti ubing apo, digiti module da partner damagik man ken kakasanot karigat na ken katikaw ti agaramid ti module. Ay partner deta dete kung kunatay nga nakasyak naming partner kundo akam ken manang ko ti pampamay ami iprintami amin digiti kada subjects. Wuno kada week 1, week 2, week 3 iprintami di jay iprintami nga mano-mano by pages partner. When by week 1, by per week kunatalatan.
And then, hanga printon partner, iserox Xerox minton, alalis to nga minan. Ngam depende, di jo usaram nga makinarya. No na alis to no saan. Ngam da kami nga partner, kat talaga nga mano-mano nga Dito ag printa. trouble pa dito yung machine. Dito Ada mapanog ko ipitan na na da. pay. Dito ipitan na pay partner nga dito suksukitom to dito Mapanog ka papelon. ko ng partner aya. Hindi no kan ulitem tumanin ayan at ayanan kasi tumanin partner isot karigat kun na. dapat talaga nga hamo nga baybayan partner nakatugaw kang kit-kita latang urayom nga rumwar agi pang kantumanen agi insert kantuman ti Sa bali nga subject ko haan ng ti sa bali partner. nga band paper tapnon kasta sa nga mat at tiyanan. Tas jay. Kat ito yung art partner. Api ana dito detang concern partner. Concern ko lakit di nga no agpasungbat di kito ubing kada tayo suruan tayo saan nga datay tagsungbat. Gapuan ta saan nga datay met ti maawana no digit digito ubing. Anapay ti masursuruda nga rod no. Adapay Isu da kay ti mga answer digiti module da amu da pay nga rod. Dapat yung nakita partner nga nag-trending dito yung Facebook ng they're not from Ilocos Norte as well. Itan, ti issue dito kanino ka para kanino ka bumabangon ko na Ngam tinsong ba't di siya nanang deti may isang ubing para sa module ng anak ko kuna makalulok anak api sikat bumangon para ta module na suruam lang i-guide mo lang tapno ni kasta saan nga glati ta panunot ta anak mo. Wan, saan nga sikat mang sumbat? Ang sikat estudyante, di pala sikat tinapanaga na. Sikat na panag-enroll. Kunam, di ba? Kasapayan gagayim ken kabsat ket dahil tipe kung kunak ka itatayang gagayim ken kabsat aya nga isuruan tayo saan nga dati mang sungbat kasi kakaasi dito ubing tumutlaeng no isu dati itol-tolerate ang mapanagay ayam sa matalan datay tagon answer ka digito nga module. Kan partner no in kaso nga adan to deti aldaw nga makita tay ti waya-waya dito pagilyan ti nga Pilipinas for sure gagayem ken kakabsat insigidan Itakel dan tumanetan. insigidan tumot lang nga mapasubli digito anak tayo nga agsubli dati normal Face life to face. schoolen one partner face to face. Wen isu nga So maruam da partner nga deti hands-on digiti nagan na kakabsat nga mangiyan answer talaga nga awan. awan ti masursurod digito bing. Kuna nga ni mama partner, mas apresyar pa deti basit nga maalan to deti ubing kadeti panagmod module taamok nga bagi da lang kuna. Among DJ kapasidad di ubing. Dapat nga dito dito siguro dito pero de los Benos. Dito sa amin. Yan, dito daman ti kaya na. Pero de los Benos kita saan amin kunak da baka no no tamaan ka talagang inubramet. Aya, na kun natin nga rod. By ada iti alaen da nga taga-tutor da. Isudat manganswer ka dizeng module kasukat laeng iti 400 pesos. Correct me if I'm wrong. Partner na amuam detan for Kan sure. partner adamot digiti amamok nga tutor nga saan nga itulok deti taga-tutor partner. Wano mistra, wano deti talagang tutor talaga ti ubing nga isunat akin bagi amin nga mga sir. No dikit di talagang stricto mo di tutor talagang hands-on nga mano-mano nga ipasubo na digiti ammo na nga nasken nga mabaling nga maipasubo. Tapno ni di kasta malawlawagan deti ubing nga talaga. Actually, eti kabsat ni Glorina, di ba partner? Handang sursuruan. No, adati hanga mawatan ju ubing, damagan na, di ba, di na pa nag-lunch, damagan na kin Glorina, ni Mana na, ni Mama na, no anya daytoy. Ngam haan pulos nga paspasuro ju ubing. Hana itulok nga masikaman mang sungbat saan di gamin partner isut mangan answer idi na pa nakbalay da Glorina nga rod ket kunakat ay imbag ka pa ita sikat agan answer kunak nga rod talaga nga very discipline dito disiplina nga nalaig talaga dito kabsat ni Glorina kasta pa gagamit ken kabsat dito ulitek man lang dito orehaan nga ana partner orehaan nga dito tutor ket aga mga lada iti tao nga nalaing dagdag kita kung na namin siguro taga-answer ti module bayadan dat 400 gusto data partner di ba nagsat na pagsaritaan ti data Yes, one partner. time and diti mesa nga mestro From a previous program. Kita Okay, gagayem ken kakabsat kayat mi pay ti mangilawlawag digiti na duma-duma pingang mapagsasaritaan itang aldaw ngem daksang gasat ta nagmudon ti oras tayo. Okay, Philippine Standard Time iti oras ti alas 7 ay alas 9 iti bigat ita nga aldaw.
Dahito yung oras kiti dandanon katatayo ti Ginebra 1 Ginebra Nation gagayim kin kapsat. Okay? Makadkadwa tayo lata dito yung nagtistasyon ti technical site ni Sir Mark Tulyao kasama ti mangkitkita at sigurda tayo ani Sir Alvin Yadaw. Kaya idaduluan dito yung stasyon ti station manager tayo ani Sir Rod Sadjan kasapayen. Thank you Sir Rod kani Sir Ronald kadigit impaalawat nga damag kada tayo tatanga aldaw gagayem ken kabsat. Okay, intan pumakadan partner. Dagiti kang runan nga napanti nagsasaritaan itangal daw da kami ti makadkadway Lunes ingganat Biyernes iti oras ti alas 7:30 ingganat alas 9 ti bigat. Da kami ti papagayam yung Glorina Bayudan ken iti partner ko ani Jefferson Narciso para iti Dinanggay ti Agsapa. Manen kablaawan da kayo sa dino manapaset ti Ilocos Norte na imbag nga bigat tayo amin. Dinanggay ti Agsapa. Karonda intayon manggigan iti duwang partner ti kinapilyo ditoy laing RPN